1974, 1977, 1978, 1983. Aujourd'hui, je m'en fous. Je me souviens de tout, comme s'il avait fait beau toute cette époque-là. Les souvenirs, c'est comme une fausse vie qu'on subit. Souvenirs, c'est comme les films, super vite. Ça, comme sa propre vitesse. Faut pas ralentir la machine, de peur de brûler. Ce qui reste, faut prendre ça comme ça vient. Je regarde et je profite. Et je revois mes amis. Et je me revois là, à ce coin. Et c'est fou ce que je suis petit. Et c'est fou ce que je rigole. C'est fou ce que je rigole. Pour n'importe quoi, ma mère descend l'allée, m'appelle, et moi je souris quand elle me voit. Elle me dit peut-être qu'elle aime pas trop mes amis. Mais c'est pas grave, plus tard, on ira quand même ensemble mettre des pétards mammouths dans les poubelles, marcher dans les roses rouges du concierge, faire du skateboard dans la descente jusqu'au virage. Je suis surpris de pas être mort au moins une fois. 1982, j'étais si amoureux, j'étais si content d'être malheureux. Je croyais que ça finirait pas. Ça s'est fini tout seul, bien sûr, en 1983. Moi et elle, moi et Barbara, on se regardait, on restait là. J'aimais sa mère aussi un peu, je crois. J'attendais devant sa porte, je restais dans l'escalier. J'appuyais la minuterie jusqu'à ce que je parte en courant, jusqu'à ce que de l'autre côté, j'entende ta voix. Il y a eu d'autres filles plus tard. J'ai jamais compris ce qu'elles pouvaient me voir que toi tu ne voyais pas. J'ai jamais rien compris, Barbara. Tu sentais bon le parfum de ta mère. Je t'avais acheté des fleurs pour ton anniversaire. Ma mère disait que c'était des fleurs pour les cimetières. Et je te revois plus tard sur le chemin de l'école, sur le trottoir d'en face, la patinoire. Je te faisais signe, je te filais mes devoirs. Je te regardais les mains, les cheveux. J'aurais voulu toucher ton bras et ton cou et l'endroit où il n'y avait rien sur ta poitrine. J'y pensais la nuit, j'y pensais le jour. Je pensais plus jamais rien qu'à ça. Tout le monde disait que je t'aimais, tout le monde savait que je t'aimais. Je prenais l'air malheureux pour te faire honte. Et on se défend comme on peut, tu sais, je fais toujours comme ça. Et je revois la famille d'à côté qui était nos pauvres. Ça rassure dans un monde compliqué, il y a toujours plus pauvres que soi. À qui ma mère a donné ma collection de pifs et encore nos vieux vêtements, nos jouets. Qu'avait un chien plus grand que je croyais que c'était possible, qui dormait dans leur baignoire. Leur père faisait du cyclisme, un peu d'alcoolisme aussi je crois. Sylvie, leur fille, qui était bizarre, on disait qu'elle était en retard. Ma mère disait qu'ils avaient pas eu de chance. Je disais qu'ils sentaient pas bon. Ma mère disait qu'elle avait honte que je puisse dire une chose comme ça. Ils habitaient face aux hippies. Entre eux ils s'aimaient pas. Les hippies étaient jeunes et beaux. À ce qui me semblait c'était plus propre chez eux et puis plus chiant aussi un peu. Ma mère essayait de les aimer. Elle avait besoin d'amis. Elle disait qu'ils étaient sympas. Sympas. Ils avaient des tentures aux murs indiennes, des tapis incas. Ils écoutaient de la musique étrange. Buvaient du thé, revenaient de voyage, étaient bronzés. C'était une autre vie que nous. Ma mère essayait bien d'être à l'aise, mais il me semble bien, ça marchait pas. Et je me revois avec mon père, distribuer les dimanches de porte en porte l'humanité. Et je revois les voisins plus riches, des collègues à maman qui vivaient dans les petits pavillons plus chics. La lutte des classes, c'est un jardin, une table de ping-pong, une chambre pour chacun. Une cheminée dans le grand salon, une voiture neuve, un frigo plein, des vacances, été, hiver, des chouettes habits, c'est propre et ça sent l'air. Et je revois le crépi dans notre appart et mon père qui partait au cours du soir. Il garnica dans l'entrée, il y avait sur les murs peut-être un dessin de Folon, plus un de moi, une poupée,
qu'avaient ramené mes grands-parents pour leur retraite d'un voyage. À l'étranger, il y avait l'affiche d'une ronde de petits Chinois, Buster Keaton qui souriait jamais. Tous les jours, je le regardais, je le fixais, peut-être c'est lui qui savait. Je voulais comprendre pourquoi. Et je revois la télé, noir et blanc, et moi assis en tailleur, et la chambre et le Christ au-dessus du lit de ma petite sœur, qui était toute une histoire dans la famille que je comprenais pas. Et tout ça se mélange, et la tristesse de maman, et le bruit des gens qui jouaient aux boules dehors les soirs d'été, quand on se couchait avant le soleil rouge qu'on devinait à travers le rideau, avec mon frère depuis les nuits superposées. On rentrait à 6h pour le bain du soir, on évitait la malade du bas de la cité, qui avait notre âge et qui crachait sur tout le monde, qui se promenait tous les soirs pareil avec son père, on disait la mongolienne qui faisait peur. Et puis, de la peine, à l'époque, j'ai dû tout pleurer. Je pleurais pour rien, pour la voiture qu'on changeait, pour un nouveau papier peint. Et puis je restais des heures dans la cage d'escalier à remonter les étages dans le vide, de l'autre côté de la rambarde, avec toujours la peur et l'envie que quelqu'un vienne et me surprenne en train de tomber. J'avais 2 meilleurs amis. À l'époque, j'aurais pas choisi. L'un, sa famille était moins drôle. Son père était harki que j'ai jamais vu en dehors de chez lui. Sa mère me paraissait immense, pas très facile. Et puis son frère avait la plus grande collection de comics que j'ai jamais vue de ma vie. Que des Marvel et des Strange qu'on lisait dans sa chambre quand s'échangeait moi et lui. Après le soir, au fond de mon lit, je regardais le plafond. Je testais mes pouvoirs, j'avais un laser si je me concentrais qui me sortait par les yeux. Je pouvais tuer des gens, j'étais un dieu et je m'endormais comme ça, content, j'étais heureux. J'écoutais le son des peupliers dans le vent, j'écoutais la respiration de mon frère, j'écoutais le bruit des amants de ma mère. Elle attendait toujours un peu mon père, je savais moi aussi qu'il allait rentrer un jour sûrement, que ça pouvait pas être autrement. Le matin à l'école, on me racontait toujours des films incroyables avec un mec, à un moment la fille lui fait tout, ah oui tout, mais quoi? On se montrait un peu fermé, le creux de nos bras, paraissait que les filles en dedans, au milieu, c'était comme ça et moi toujours, je voulais que tout le monde m'aime, j'avais un tel besoin d'amour, qu'il aurait fallu tout l'amour de la terre et que ça faisait encore pas beaucoup pour que je me sente enfin à l'aise, me faire aimer de la boulangère, des gens qui passent dans la rue, me faire aimer de toutes les grand-mères, j'aurais demandé de l'amour à un clochard, toutes ces histoires d'enfants perdus qu'on retrouve pas, les enfants leurs problèmes, c'est qu'ils sont pas regardants, ils prennent ce qui vient, je sais, moi j'étais comme ça, je me souviens encore de mon voisin Johnny qui était nerveux, je crois, qui a mal fini. J'ai revu plus tard que j'étais vendeur, il m'a pas reconnu, je l'ai laissé prendre en douce dans le magasin tout ce qu'il a pu, il a pas compris. Il a cru qu'il était plus malin, moi je me souvenais de lui qui était chef de bande. À le voir j'avais de la peine, plus tard à ce qu'on m'a dit qu'il prenait des trucs graves dans les mêmes cages d'escalier où on mangeait nos chocos BN, où on se tenait contre le chauffage des jours d'hiver où il neigeait, où il y avait une bataille de neige géante dans tout le quartier, on se partageait les gants, on attaquait en rang serré, fallait prendre tout le côté droit des immeubles bis de la cité. Johnny c'était notre chef, on se s'est fait prendre pour lui, on avait la fidélité, on mettait des cailloux, des calots, des billes dans la neige au milieu des boules, tout ce qu'on pouvait trouver. Je me rappelle quand j'ai vu mon caillou ouvrir la tête d'un mec d'en face et je revoyais le sang du mec, j'en revenais pas, je croyais qu'on allait venir me chercher, j'attendais la police la nuit, j'attendais tous les pas venir dans l'escalier. Je me souviens, la dernière nuit, avant qu'on parte, j'ai senti le monde disparaître au-dedans de moi. Je regardais les valises déjà faites, j'ai commencé tôt la nostalgie, j'étais déjà tellement doué pour ça tout petit. Et je me souviens encore d'un jour, la fille de la voisine que j'aimais pas, elle me montrait tout ce qu'il y avait à voir et moi j'imaginais Barbara, je montrais moi aussi, elle voulait que je lui dise que je l'aime, elle me courait après dans les couloirs, je lui disais que non, je ne l'aimais pas, mais toi, je t'aimais bien toi, je t'aimais Barbara, en 1982, en 1983, oh oui, depuis longtemps, je t'aimais Barbara, et Jérôme aussi, et Kassem, et le parrain de ma sœur et ses filles, et maman et mon petit frère, ma petite sœur et mon père qui revenait pas. J'aimais tout le monde à l'époque, tous ces gens-là, et Johnny aussi, et même Sylvie qui était en retard. Je les aimais tous, mais surtout toi, je t'aimais Barbara, en 1982, en 1983, depuis longtemps, je t'aimais Barbara.
Si tu m'aimais, Barbara. J'ai jamais su, Barbara. Jamais su si toi tu m'aimais, Barbara. En 1982, en 1983, j'ai jamais su, Barbara. Si tu m'aimais rien qu'un peu, toi.